Mwoba mwifuza kwiga canke kubandaniriza amashure yanyu mu bihugu bitandukanye? Maconect irabibafashamwo. Nk'uko icivugo cacu kivuga, communiquer, communier et connecter. Kaze mu rukurikirane rw'intahe za bamwe mu Maconect imaze gushikana ku ndoto zabo. Mu ntahe y'uno musi tutege yompi umuvyeyi yituye umwe mu bagize Maconect Mutore arabimufashamwo. Uyu musi uwo muvyeyi arakenguruka cane. Nashaka ko umwana wanje bandaniriza kaminuza mu gihugu c'Ububirigi, ariko inyuma yo kujuragirika kwinshi no gutakaza umwanya hamwe no gutakaza amahera, naciye nitura Mutore nsanga vy'ukuri ivyo bintu arabizi, nsanga ni umuntu yabizobereyemwo. Amaze kumbaza amadokima dufise, nasanze tubuzemwo dokima imwe yitwa equivalence. Ciye anyereka amadokima abuze kugira turonke equivalence. Tumaze kuyarondera yaciye abidufashamwo, atwereka ingene turiha umuntu atarinze gushika aho abisabira, hanyuma turariha turanabirungika muri post. Inyuma y'indwi zitatu kuko atakosa na rimwe ryarimwo, twari tumaze kuronka inyishu yuko baduhaye equivalence. Umwana yari yatanguye kwemererwa kuzokwinjira muri kaminuza kuko ivyankenerwa vyose yari abifise. Ubu rero yariyandikishije kandi yaremerewe. Murondere rero Mutore, araza ako kazi kandi aragakunda kandi agafisemo umwete n'uburambe bwinshi. Gerageza umurondere uzobona ko utihenze.